Ci puɔ̱nydɛ cɛ kuɔl. Nɛy ti ŋuan mi tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kiɛ nɛy ti tuɔɔk tëë thi̱n. Canɛ yio̱w ŋa̱ ram dee tëë. Lakin ɣöö ni̱n ɛ nyin Kuɔth cɛ tëë. Ba cɛ tëë dhɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kɛn buɔ̱n ti yɛn ɛn ti. Tetdä. Tetdä mɛ. Kɛ cɛpä. Thilɛ riɛw. Duɔ̱ɔ̱r yɛ tuɔɔk wi̱c. Lakin alhamdulillah cɛ kään. Mi ŋäc nyin Kuɔth. Ci gua̱a̱m la buɔt kɛ ci ŋäc di kään. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth pal wun liŋ ku ci puɔ̱nydɛ mal puɔl. Thilɛ riɛw ci duɔ̱ɔ̱r ni buɔt kɛn kɛn di nɛn ti. Ni Kuoth. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱. Gua, dämandan ɛ canɛn wɛnɛ mɛni, ram mɔ ci riɛk ci jek, rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛ Libya. Jɛn ciötdɛ cɔalɛ Riek Lam. Nɔ. Riek Lam wa kɛn, jäl kɛn kɛ bo̱o̱t kɛ Libya. Ŋäc kɔn bo̱o̱t dan la na wä rɛydɛ. Ɛnɛ. Then from there, you know, cɛ riɛk mɔ cɛ jɛ wä jek. You know. Jɛn wa kɛn da̱ŋ rɛw rɛy bo̱o̱t kɛ jɔw dan ca lat. And then, cu bo̱o̱t, ɛn cuɛ cu waŋ. Mi cɛ waŋ ɔ, you know, ci jath kɛ cu waŋ. Kä cɛ riɛk mɔ cɛ cu jek alo cɛ pɛn kä jɛ. Thur mi nɛn yɛn ɛmɛ, Riek Lam jɛn thurdɛ, kɛ jɔwdan ca lat kä jɛ. Kɛn ɣöö cia jɔwdan pay lat ala tin pay nyuɔth yɛn tämɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ buɔt. Kɛ buɔt tin kɔn tin cɛ jek. Ɛnɔnɔ. Ɛ wa jɛn ɛ tämɛ ja duel wal ɛn, Riek Lam. Ja duel wal, kä jɛn wa tëë kä ruaadɛ. Ɛnɔ. Kua palun kua ilɛ go̱r, kä go̱r kɛ support bä. Diɛw jɛ, gua̱th ti thi̱ni bɛ jɛ loŋ, you know, cu jɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn in dɔ̱ŋ tin go̱r kɛ dɔ̱ŋ di jɛ luäk, nɔ tëë kɛ, bä liŋ duŋ social media kä ram mɛ. Bä jɛ lath gua̱a̱th mi go̱r jɛn ɣöö cɔal i̱ Nas Abroad. Nas Abroad, tëë kä social media, LinkedIn, go̱r jɛn ɣöö dee yɛn mɛndan in, la ciötdɛ, dee yɛn a jek kɔ, dee yɛn a kulɛ contact. Mi dɔ̱ŋ mi ram mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ di, derɛ ŋa̱t ilɛl, derɛ luäk derɛ jɛ thop. Nɔ, Nas Abroad. Dee raan derɛ mi ci ran mɔ derɛ jɛ jek kä jɛ. 'Cause gɔaa banɛ tin kɔn tin la information ti thuɔ̱k, nɔ, banɛ kɛ jek. Ko bi raan, nɔ, bi raan diɛn bi jɛ kulɛ wiaa luäk. Ci Nas Abroad, cäŋ ku search ni jɛ bɛnɛ, jɛn ciötdiɛn ɛn mɛn gua̱th. Cäŋ ku search ni jɛ Nas Abroad and then, ɛn a bi nɛmɛ mi cɛ gɔrɛ bi jek, nɔ, bi cu guɔ̱r, yɔ mi tëë luäk wi̱i̱ thop yɔ bi kɔ contact ɛn wi̱i̱ nɛmi. Ci kɛn, post ni pan ce̱tkɛ video dan pa nyuɔth yɛ gua̱th mɛnɛ. Ɛn video mɔ, ɛ jɛn cia waŋdɛ cia nɛn nin, waŋdɛ kɛɛliw cɛ waŋ ɛn gatdan mɔni, you know, so mi go̱o̱r dee naath, dee kɛn tekɛ ŋäc kä mi dan lɛ rɔɔdɛ kä jɛ. Jɛn wa ja duel wal, go̱o̱r jɛn wä dee jɛ luäk. Dee yɛn mi cɛn mɔ dee yɛn ɛ nyuak. Riek Lam, jɛn kɛ kɔr, ni̱n tin pay wee, cɛ mi jɛn pay mɛ diɛw jɛ. Ciɛ pan ɛn, incident ci tuɔɔk. Ɛn cɛ tuɔɔk ni kɛ kɔr gua̱th pay wee. Ala cɛ diɛw jɛ cɛ te almost pay. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ nɛn jɛn ɛmɛn tämɛ ci waŋdɛ cɛ gɔaa. Diɛw jɛ kä video dan di yɛn nɛn. Ci waŋdɛ cɛ gɔaa mɛth, you know. Thur mɛn kam yɛ gua̱a̱th mi ci ɛn thur dɛ. Ci ɛn thur mɛn dan mɛn cɛ waŋ thi̱n. You know, ci ɛn thur mɛn cɛ waŋ thi̱n. Thur mɛn cɛ waŋ thi̱n, cɛ waŋdɛ mi gui̱n mɔ kɛɛliw, cɛ waŋ kɛɛliw, ɛ wänɛ kä tetkɛ, you know, kä video dan mi ciɛ luɔ jɔk. Cɛ riɛk mɔ cɛ jɛ jek thɔŋ mi. Jɛn wa tek rɛy bo̱o̱tɛ kä naŋ rɛw. Wa ram dɔ̱diɛn. Wa ci kɛn, cɛ diɛw jɛ wëë kɛɛl bäni lo̱ kɛn waŋ lo̱ŋ ba ramdan ca jek lo̱ ci muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ riɛk. Riɛk Lam jɛn ci tekɛ riɛk ɔni, jɛn ci buɔ̱n mi di̱t ci ɛ jek ɔni, kɛ bo̱o̱t diɛw jɛ cɛ waŋ, ci waŋ kɛ jɛ, ci ja̱th cɛ cu pɛn wandɛ, ci nɔmɔ cɛ cu tuɔɔk. Ŋäc kɔn ɛ Libya bɛ cɛ lo̱ŋ gaat kɔn ŋuan lɛ kɛ riɛk mal a jek ɛn wi̱nɛ mi, kɛ ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ti bɛc bɛc. La raan a jiɛn rɛy dhɔaar Nuääri kɛ dɔ̱ŋ derɛ family dɛ derɛ jɛ kulɔ luäk. Mi ci Kuoth cɛ jakä wä bɛ cop kä UK, kiɛ cɛ cop gua̱thdan wëë thi̱n. Nɔ derɛ luäk derɛ jɛ kulɔ nyɔk mi no̱o̱ŋ a jɛ. Jɛn la go̱r nɔ dee naath dee ka cum kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci raan ci riɛk cɛ jɛ jek ɛn thi̱n. Ba lar ɣöö thilɛ ŋu ti diaal kɛ nyin Kuɔth. So, la cäŋ a mal, la lɛ la jiäk a bi cäŋ rɔ̱diɛn bɛ lɛn in gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö cia wi̱i̱ nɛn in tämɛ, ɛnɔ, cɛ buɔ̱n ɛmɔ cɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ wä kɛ jɛ rɛy wecin wi̱i̱ nɛmi. Ci kɔn ŋa̱c kɛ kɔr ni̱n ti ŋuan ɛn ɣöö Libya mi ci raan cɛ wä thi̱n. Ala ŋa̱t di ca jek lɔr a baaŋ ɛn ɣöö bi wä kui̱c puɔ̱ny bo̱o̱t kɛ min kun a lɛ wä kui̱c kɛ jɛ ko̱n bo̱o̱t. Ɛnɔ bɛ yiër bɛ jɛ kɔn ŋuɔk. Mi cɛ yiër cɛ jɛ ŋuɔk and then bɛ kulɛ wä kui̱c ɛmi, you know, mi cɛ wä kui̱c ɛmi, kiɛ ŋuɔkdɛ jɛ yiër puɔ̱nydɛ bɛ jɛ luŋ. Ɛn ɣöö bi raan bi yiër bɛ jɛ ŋuɔk, too much. Ko ɛn yiër puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ, ci raan ɛ bi luäŋ. Ɣöö deri ŋuɔk, ci raan dee luäŋ ɣöö deri ŋuɔk kä ruaadɛ, but la yɛn kula muɔ̱ny jɛ dup, nɔ ti bia use ala yɛn. Ko ɛn muaŋ ti rɛy kiɛɛr kä Libya, ci muaŋ. Ɛ muaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la teni kɛ 1 meter kiɛ 2 meter cuŋä. Kä ji̱n ɔ ti gua̱a̱th ci ɛn tɛmɛ bi gɛɛr, bi puɔ̱nydɛ muaŋ kiɛ thakä, bɛ rɔɔdɛ kulɛ yor, bɛ rɔɔdɛ bi yor wi̱i̱dun, bɛ bo̱o̱dun ɛn da̱a̱n jäl kɛ yɛ bɛ cu muɔy kiɛ bi jɛ cuɔt piny. Ɛnɔ, ɛn Libya cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ nɛ kɔn ti la Nuääri kä rɔ̱diɛn ɛmɛni juɔ̱ɔ̱r diaal kɔn ti la wee, 'cause nɛ mi cɛ rɛ mi ɛ gateway kɛ wädu dhor ti kɔ̱kiɛn. Wädu kä Europe. So ɛ gateway ni jɛn. So jɛn ni da̱a̱n ca jek lo̱ ɛ very simple ko di na jɛn jɛ, but näk ɛ thousand of thousand of people every year. So mi jakä ko ɛn raan, you know, mi ci wä bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci tëkdu ci jɛ thop. Go̱r jɛn ɣöö bia naath abroad, ɛnɔ bia jɛ guɔ̱r, ɛnɔ bia ram ɛmɛ bia support kä social media, mi ti ram dɔ̱ŋ go̱r bɛ jɛ support. Ɛnɔnɔ, jɛn bɛ jɛ lo̱ŋ mɛ thur kɛ bä dɔ̱ŋ bia cu jek bä nɛn wi̱nɛ mi kɛ thur bɛc bɛc ti cɛn dee share kɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä YouTube. So go̱r jɛn ɣöö bia nɔmɔ bia jɛ jek, kiɛ bia jɛ ŋa̱c. So jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuakɛ yɛ kɛɛl. Ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛr dɔ̱diɛn cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn canɛ dämandan canɛ jɛ go̱r nɔ banɛ jɛ luäk. Nɔnɔ kɛ riɛkɛ dan ɛn ci jek bia tekɛ mal.